Hudutlarımızda Moğol devriye birliklerini görmüşler. O soysuzlar 10 yıldır satın aldıkları sultanın köpekleriyle işlerini görürlerdi. Şimdi buralarda ne işler oluyor? Köse cenginden sonra devleti ele geçirdiler. Anadolu'nun her tarafına illet gibi yayılıp ahaliye kan kusturdular. Biz bu toprakları kılıç hakkıyla aldık. Alın teriyle de mamur ettik. Söğüt, Anadolu'nun kalbidir, yüreğidir. Yüreğimiz hürriyet ve adalet için attıkça umut kesilmez artık bey. Onlar da bunu iyi bildiklerinden yüreğimizi söküp buraları yangın yerine çevirmek isterler. Ateş olup gelsinler beyim. Biz de eriyip tükenmez çelik gibi sert çıkarız karşılarına evelallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi. Ertuğrul Bey geçmiş olsun. Hadise nerede oldu bilir misin hatun? Alplerin'le dışarıda konuştum. Turna Tepesi civarında olmuş hadise. Alper! Gebertin hepsini! Yanınıza gelen adamla ailesi kimdi? Teokles. Anladığım kadarıyla saldırganın hedefinde o varmış. Osman da aileyi kurtarmak için boyundan büyük işe kalkışmış. Yolda sizi ne diye kaçırdıklarını söylediler mi? Dragos. Dragos diye bir adamdan söz ettiler. Ne yazık ki o casus komutan Dragos. Peki Teokles'i getiren adamlara ne oldu? Hepsi ölmüş. Ya Teokles? Teokles ve ailesini götürmüşler. Kim? Dayılar. Tefecilik edip borçlandırdığınız tüccarların fakir fukara köylünün malına mülküne hayvanına çökerek mi edersiniz bunu? Yeter. Yeter beyim. Vurma. İndi deyin bana. Bunca insanın kanını sömürecek altını nereden buldunuz? Her şey istediğimiz gibi gidiyor efendim. Ertuğrul herkesin içinde rezil olacak. Bu daha başlangıç Tara. Bu daha başlangıç. Kendi kanlarında boğulacaklar. Ne dedim? Dede kimmiş o bileyim? Oğlum. Gündüz abi. Buradaki en önemli görevler siz üçünüz. Lais. Lefke tek vurun.